O sopi unaute ho, tuni nikhon jong thusim khat na ngai kit tau hite. Tunia thusim na ngai diu chu ahile, Pute Chanu Hoineo kiti thusim ngainom umtah ahin, lunglut tah a na ngai cheh din ikitem uve. Amasapen in, hiche channel a hung vahlut masapen hon ngailut jal a like chule subscribe ti ho neihin bolpeh diuvin jong kahung tauve. Chule mi abang khat in thusim kahin thot nom e neiti jiuvin, hijeh a chu thusim a hi ka number jong kahin koi ding ahin, koi tabang thusim isut ho neiseisah nom a um le, hiche ka number a kona hi neihin thot jeng diuvin kahin hetsah uve. Thusim chu ngai pan taute. Keiho chenna vangkho a higher secondary chan bou aum jeh in, kachun le jun kapute koma ga um a, lekha sim ban jomsah din eina phatsah lhon tai. Neosen a pat a mun chom cheh a um akihi jeh in, kapute chu kachun le ju seinan, mi ijat hiu ham ti ho chu kahe nan, hinla itobang mi hiuva, mihoi mipha hinauvem ti ho chu kahetthem lou lai ahi jeh chun, kakisong lel lheh in ipute hijongle a in uva ga um jeng ding chu kakiphalam lheh jenge. Kanu le kapu phone a konin akihou lhonin, amun ajang alampi umdan ho kahetthem lou ding jeh chun, kanun kapu chu adongin, kapun jong damsel a kaga vailhun theina din kache ding dan thu ho chu kanu jah a ahin seiyin ahi. Kachena ding nikho jong ahung lhung pai tan, lamkah tuikah a kakimanchahna ding le gari bhara a kapeh ding kapan sum 5000 eipen, kei jong insung mi ngaicheng le loi le pai ngaicheng ho dalhan kapute vangkho jonin kana kipatdoh tai. Sun nilhum in bus a kakitol un, katoukhompi ho chu namdang kol le vai ngen ahi jeh chun, nomtah a kihoulimpi thei ding mi jong aumpon. Hijeh chun earphone kakisuhtun, eimi la ngainom um tahtah ho ngai pumin, imut soh lou sasan mit kasinge. Nilhah khojin ding nailamin kei jong kapute kho chu kaga lhung tan. Bus chu station a kinga ahi jeh chun, kapute inlam chu hoilang hiding hitam kahethei tapoi. Hijeh chun ken jong kapu chu phone call kabolin, He pu, nakhouva bus station kahung lhung te, hinlah naumnau mun hoilam ahi ding kahetthem lou jeh in kahung thei tapoi. Mi kadoh jongle koima ahethem aumpoi katin, lungdong tah in kaseiyin ahile kapun ahin donbut in, O, damsel a nahung lhun le kipa aume, tua naumna mun a chun ana um le chun, Hoineovin nahung pui nante, eitin phone chu akoi paipai tai. Hoineo hung ding chu kangah tan ahile, ama la hung mo kheh jengin, kho la jing pai ding ahi jeng tan. Kakom kavel a mi ngah ho la a inkoten ahung puipui jeng tauvin ahile, Hoineo hung lhun ding kal chu kangah lel lheh jenge. Kangah lel val manin, pan sop a kuva le Win cigarette kakicho in, khuthet in dum kachep tan ahile, kamasanga nungah melhoi tah khat Activa a hung kitol a, eihin khut jap jap chu kaga galmu bep seuve. Chun ken jong kakhut jet lama ka bag kakikhai in, kakhut vei lama Win chu kachep in, amanu heng lam chu kajon phei tai. Akom kaga lhungin ahile, kadum chep khu chu athei da ten hiding dan ahin, asei ding jong seidoh theilou leuvin, akhut ajap lelen akihei mang jenge. Ken jong kakihetthem pai jeng jeh chun, kadum chep chu kapai lhan ahile, amanun, Thangboi nahi ham? eihin tin, ken jong, Henge kahi je, nang la Hoineo nahim? katin ahile, amanun kathudoh jong donbut louvin, Auto a nahung ding hitam? tin noise thim tah in eihin donbut kit in, chun ken jong ajah a kaseiyin, Kei chun la keipui a nahung ham kitia, katin ahile, aman jong thu tam sei talouvin, Hung tou o, eitin, kei jong anunga chun katoudoh in, amaho in lam chu kajon phei lhon tai. Hoineo chu gel sanga akikhohsah thim jeh chun ken jong kahou ngam tapon, aman jong eihoupi chom pon, hiti chun thipchet in kakitol lhon in ahile, phat chomkhat jouvin keini jong a in u chu kalhung lhon tai. Kapun, eihin mumun, chibai eibolin, ken boina kanei jeh a, kachanu Hoineo kahin sol ahi. Damsel a nahung lhun le kipah aum lheh e, hilai a hin lungmong selin umin lang, nabol ding phaten kibolin. Hilai dan khu nang umna ding mun ahi, eitin ahile, an honna a konin kapi chu ahung phunin, nachate bon kisasah jou louva, mi cha mi nao umpi ding nahol bebe nalai ham, ahin tin ahile, kei chu kakiphalam lheh jenge. Chuin kapun adonbut in, nang tah jong hi koi nahisah ham o, natupa lele hija hime, chibai beh hung bol tang, atin ahile kapin jong, o, hija ham, amani chapa chu ham, atin, kanu le kapa min asei jouvin kapun jong, henge, atipeh in ahile, kapin jong chibai ahung bolin, cha kino tah in ahin semin eidonsah uve. Kapi le kapu chun chanu ni le chapa khat anei lhonin, achanu teniu amani koma aum lhonin, achapa lhon Seipu vang Delhi a engineering asimsah lhone. Hoineo jong BA asim pat kum ahin, aneopen nun matric asim pet ahije. Aneopen nu min hi Deinu ahin, aneopen ahi jeh ham, ipi ti dan ham, nungah ahi jing tah vangin akisensahna khat anei nalaijin, angol thim e. Anu le apa koma akiphin lou kah le, neh thei thei ane jin, abang le phone, TV ti ho ave kit jin, chuho chu abol lou kah le a imu ahi jeng ji e. Simlai chapang ahi nalai vangin, lekha sim athase lheh in, anu toh akinana jeng ji e. Lekha sim hiti tah a athaset vangin, kapin asei danin, exam teng apass kit ji thouve. Chomlou kah in kho ahung jingin kei jong kakisuthengin, an jong kane chai tai. Kalunghel thim toh, bol ding hetlou jeh in kapute insunga chun kavah le len ahile, Hoineo kisil dinga akisah laitah chu kaga sudoh kit in, eihin sendoh tho jinge. Hoineo kisen nit jeh chun kapun, ipi natiu ham, ahin tin ahile, kei chu guhthim in kakiphalam lheh e. Kapu chanute ni khoh thei toh, kapi la ichom hilou, apaodoh le poh lah lah jeng, kapu la kihoupi thei a ong man behseh ji lou. Hichea kum lhung lha lhunga um ding chu kagel le, hahsa kasan, kakikhoto lheh jinge. In lama kahin dalhah, ka insung mite le kalengol cheng ho kalhangai toh ahile, kalhun ni jan chun imu thei louvin kakigel khovah jinge. Jingkah in kapun, Hoineo, a college uva thah pa in lang, nang jong college nakaina ding muna che paipai in. Hoineo toh nakilhon khom jing theina dia, amun kinai le aphat kitoh a college jong kaholpeh nahi je, eitin, kei kaina mun ding chu Hoineo te ho college kom ahi dan eiseipeh e. An neh jouvin keini jong kipatdoh dingin kaum lhon tan, Activa chu aman atol got kahisah jeh chun, kangah ngah in ahile, natol thei lou ham, eihin tin ken jong, katol thei nai, mo a nangin natol got kahisah ahi je, katin ahile, pasal umna a numei in khohtah a gari kitol ding ham, eitin ken jong, thu tam sei talouvin ahile, toudoh, che pai hite, katin, kakipatdoh paipai lhon tai. Kapute chu mi incheng thei tahte ahi jeh un, Hoineo jong private college a akai jouvin, kei vang insung hahsat jeh in college hoi le phah jong kakai jou poi. Keini jong amaho college gate kapha lhon tan, hichun Hoineo akumin thipbeh chan eidalha tai. Kei jong kapun eilamhil bang bangin kache ben ahile, Hoineo te ho college khel jep a chun, kei kaina ding college mun chu kaga vahlut tai. Class jong kahung kila pan tauvin, ka class uva nungah asam jang petna amai lhai silsel nungah khat chu kavet nom lheh in kalunglai akhoi kha lheh jinge. Koima hetpeh louvin kathim vet jingin ahile, amanun jong khatvei vei le mai lhai silsel in eihin ve jin ahile, lunggu in kakipah lheh jing ji e. Chubanga kavet nom a hoi kasah vangin, mi jachat se kammol kahi jeh chun kahoupi ngam pon. Hijeh chun first day nikhon vang mo vet in kavet tho jinge. College kikhen in kei jong kakipatdoh in, Hoineu kaga ho pan ahile, amaho jong ana kikhen chet un, keini jong kache paipai lhon tai. Midang khat tou hile, na college kaina nop hinam, nagel dan toh itobang em, ti ho beh eihin doh tei ding ahin, hinlah Hoineu in vang ima aseipon, hitichun keini jong thipbeh chan in lam kahin jon lhon tai. Dum jachep mi kahi jeh chun khatvei vei le dum kachep nom jin, in lhun in ken jong tolmai langin vin guh thimin kaga chep kit tan ahile, Hoineu ahung vahdoh bep seuvin, Hei, nangpa chun idia hilai tah a chu dum nachep khut thethu ham? Nachep nom le leitol khel lama pansop langa khun gachep tang, eihin tin ahile, kei jong kakiphalam lheh in, hijeh chun thipbeh chan kadum chep chu kachoiyin, gate pam langin kaga chep tai. Hitia dum chep puma miho kikhosah dan kamo vetvet pet in, gollhang mi ni kakoma ahung lhonin, mi khat pa chun kajah a, Hei, nangpa, Hoineu khu toh ipi kinaina nanei lhon ham? Eihin tin ken jong kadonbut in, Hoineu khu kei dia kapute chanu ahije, tin kaseipeh e. Chun amapan jong kajah a asei kit in, Nakidei lhon ham? Jingkah nilhah in Activa a nahung kipatu lhon dan khu akingai nabang lhon e, eihin tin, ken jong, Ahipoi, kakingai lhon poi. Loi le pai maimai a kakivop ji lhon ahibouve. Ipi thu uma hiche ho chu neidoh ham? Tin amani joh kaledoh in ahile, eihoupi pa chun eidonbut in kajah a, Hoineu khu anei umsa ahitai. Nangin nahet lou lai ding ahin, hiche kagolpa hin ahsi jol ning banga agel a, achena mun tina avetlhi jingjing ahi. Koitobang Hoineu hin khoilou aum le phalou ding ahi, eitin. Chun ken jong deulou tah in, Numei ji neilou lai chu anei umsa ahithei poi, vacha jong akap lha masapa a bou hiji ahi, katin ahile, ahung lungphamo thim lhonin, Nasei nomlou vanga, nangin jong Hoineu hi nagel thim hidan hichu na, eihin ti lhonin ken jong, Ahideh poi, mo a thu umdan chu kaga sei ahibouve. Ken ka college uva lungset dang kanei ahitai, katin ahile, amani jong akipah lheh jeng lhon e. Chun kajah a hiti chu ahile aphai. Hoineu khu nangin phaten hin chintup inlang koitobang asuboi aum khah le neihin hetsah lhonin, eiti lhonin, ken jong eidalhah loiloi lhon ding kadei jeh chun, Henge, henge, katipeh in ahile, amani jong kei dalhan ache mang lhon tai. Hoineu chu mitvet dinga mi hoitah ahinan, hinlah ken vang akikhohsah jeh chun kakichan deimel in jong kave theipoi. Koi Hoineu deima lah in, amin jeng jong kahet lou lai. Ka class uva nungah mailhai silsel nu bou kalunglai a acham jing tan, kamitlhan jong ama bou ahung kilang ji e. Ajing nikhon jong hiche nungah nu chu kathim vet jingin, jilkung hon ipi asei ham jong hephalou khop in kaven ahile, amanun jong khatvei vei le mailhai silsel in kei lam chu ahin ve ji e. Eihin vet ji dan chu ken ama kadei banga, aman jong kei chu eihin dei hile kilom kasai. Last class jong ahitan, keini hitia jilkungpu thusei don louva kakivetto lhon pet in jilkungpun mi lah a eihin dindohsah lhonin, ka class lahna a phatecha najao nom lhon lou ahile pot jeng lhonin, tin eisol lhon e. Nungah nu chu akipatdoh jel in ache tai. Kei vang jachat kiphatlam nan kadimin, um ding ji le che ding ji jong kahethei tapoi. Hitia kakigel den pet in jilkungpun che loi in, nang jeh in aban kachal be thei tapoi, eihin ti kit phat in kei jong kiphalam pumpum in class a kon chun kahung potdoh tai. Kahung potdoh jeng vangin suhna ding kahe chom pon, kakivel lele jengin ahile, nungah nu chun gal a konin eihin khut jap e. Kei jong akoma kaga chen ahile, amanu chun hitia iloi ho imo ngah ngah sangin hotel a neh thei thei ho gane hite eitin ahile, kei jong kada thei tapon. Kamit dei pen nungah nu ma ahi jeh chun thanom tah in neh theina din kache lhon tai. Amun kalhun lhon phat in amin kadong in ahile, Daisi ahi dan eiseipeh in, hiti chun doh thei chan kakidong to lhon in, kakiseipeh to lhon jouvin phone number jong kakipe to lhon e. Neh thei adu ho order ahin bol phat in, athil du ho chu aman atam thei lheh jeng in ahile, koima hetpeh louvin kei chu kalung akham tai. Khatvei sunsun kahinkhoa nungah kikhel a go a, athil order man kasum in atoh lou jeng chu kajahcha lheh in, hinlah Daisi kom in vang kaseidoh ngam poi. Aphatai tilou hel in thil tampi order abol bebe jeng in ahile, 500 man lang a order doh tan, ken la sum 200 bou kanei kit in, lungkham nan kadim tai. Idei pen nun, igenthei dan le ihahsat dan, ilungsetna ahetthem masanga ahetdoh ding chu la akinom kit pon. Hijeh chun ima vang akoma kasei pon. Hinlah kalungkhamna jeh chun athil order ho jong chu duhdah in kane thei tapon. Hoi chu tuja, hoi chu al ham ti jong kahethei gam tapoi. Hiche restaurant a chu la bat kiti himhim kiphal lou ahi kit jeh chun, ama hetpeh louvin iti kabol ding hitam tin kalhu asa lheh tai. Neh thei ho kaneh chai lhon langin college jong akikhen tan. Alhon khompi ding hon jong Daisi chu ahin kou tauve. Ken jong kasum neilou, ahetdoh ding kanop lou jeh chun ana che jeng tan. Ken mi hilai a hi kahin ngah nalai ding ahije, katin ahile aman jong, ineh man ho chu nang pasal nahin, hin petu nahi o, eitin eidalha paipai tai. Ama chedoh nungin iti bol a hiding hitam tin kakigel in, ichan kakingaito vangin upai himhim kanei thei deh pon. Hijeh chun kalu kamoh khutkhut jenge. Hitia lungdong tah a kaum pet in Hoineo in call ahin bol in, ipi nahin bol a, tuchan chan a nahung lou lai ham, kangah khop val jeng nahitai, eihin tin, ken jong kaboina thu chu kaseidoh lou le ahithei lou ding tah jeh chun, nungah khat restaurant a katoupi le aneh man kachoi jou lou jeh a kamoh tou den ahi dan thu ho chu kiphalam pumin kaseipeh in ahile, eihin nuisat in, ahi dan dan a chu ba, nungah naga toupi ham, nadumchet man ding bon kiholdoh jou louva, eitin, eihouset toh thun kahung ding ahi atin, ken jong ama hung ding chu kangah in ahile, phat chomkhat jouvin ama jong ahung lhung pai tan. Asakhao a konin sum aladoh in, kaboina jouse chu pelthang sa-oh bangin eisut lhap peh tai. Chun keini jong hikoma kon chun kahung kipatdoh lhonin, in lam jonin kahung phei lhon tai. Hiche nikho a kon chun Hoineo chu akam tam keijin, lamlhungin eihin daijin, abang le sum neilou helin, tukal nunga restaurant dunga puilut ji tahih in tin, in lhun geiyin eidai chavai deh jinge. Hiche jan a kon chun Daisi WhatsApp, SMS ti hoa eihin text jing tan, ken jong ama chu kadei pen le kalunglailu dim pen ahi jeh chun katha anomin, homework ho jong bol theilou leuvin kaki text pi tan ahi. Akam cheng asuh jong kajah nomin, hinlah kapi le kapu kakichat jeh chun phone call lomlom vang kabol ngam pon. Aman jong hitobang ma chun apa akichat jeh in phone call a kihou ding chu agel thei poi. Hitia Daisi toh kaki text lhon pet in, abang bang le kapu ka room a hung vahlut jin ahile, ken jong gangchel in ka phone kasel in, ka lekha kaga kivet loi chel ji e. Kapun eihetdoh louna din, message ton ho jong off kabol in, guhthim thim in kalunglai Rose chu kakihoupi e. Daisin kakoma asei dan in, sopi pasal khat bou anei ahin, hiche anaopa chu aneo laiya anu toh tuset ana tu lhon jeh a ahinkho jong ana bei ahitah dan eiseipeh e. Chule aman aseibe dan in Daisi hi apan chanu chang khat seh a bou anei ahi jeh a, ji anei jongle apa koma um thei pasal tabou kicheng thei ding ahi dan jong eiseipeh e. Alangkhat a kei chu la kachun le jun chanu thum jen nei lhon jongle chapa khat bouva eihin lhon ahi jeh chun, hitia Daisi toh kakichen lhon a, amaho kom kabel jeng ding chu ahithei kit poi. Hinlah kidei kingai jong kahi lhon lou lai jeh chun akomin vang ahahsat ding dan thu kaseipeh poi. Alangkhat langa gollhang amasa eina kihoupi teni, Mangcha le Kamboi in la kakimuto seh leu, Hoineu thu bou eidong jing jeng lhonin, phanam min ahel em ti ho bou ahi jing jeng e. Amani tailou, gollhang dang dangin jong Hoineu chu adei thei lheh un, hinlah apa kei dinga kapu chu akichat jeh un, leitol, laitol lengin vang ahung ngam ji sam pouve. Changa avale na ho achang lhi jing jiuvin, kei um masanga jong ana suhboi jing sau ahi jeh chun, Hoineu chu achanga avale ding jong kapun aphal tapon. Hijeh chun achena ding mun tina kei toh eilhon khomsah ji e. Nikhat jong Hoineu vin, von kakichoh nom e ati jeh chun kapun bazar a eisol lhonin ahile, hiche nikho jong chun gollhang phabep in eithim jui lele uvin, achaichai nan Hoineu chu ahin dailoh tauvin ahile, kei jong aumchan athilbol dan ho chu kalung ahang lheh jeng e. Hoineu chu la akichat jin, akisel lele jengin, hinlah khat holoi umchan chu aval cheh cheh jeng uve. Aumchan a kavet jou lou hel phat in ken jong kaphoh in ahile, amaho jong ahung lunghang un, voh ding mat dingin eihin gong tauve. Kei jong mi mitmu din sonlel mel pu jongleng, koima kicha lou, olmo lou mi khat kana hi kit jeh chun, kakikhettopi tan ahile, akihatsah thei lheh vangun, eikhoi thei hih beh jeng uve. Thinglhang kho lamsuh lamtou a, changtin ngatin gup hung kipo jingsa akihi jeh chun, mi khat khat bep in eihin nai masasa chu kaleh vel jengin ahile, achaichai nan amahon jong einai ngam tapouvin, chule police hon jong eihin dellut phat un ajam mang gam tauve. Kei chu police hon mat ding eiti tauvin, kathem thu jong seithei lou leuva mi kammol kahi jeh chun, thipbeh chan kakhut chu kakikansah tan ahile, hiche pettah chun Hoineu vin thil umdan jouse chu police ho koma aseipeh tai. Kamona umlou hel ahi jeh chun police hon jong eilha kit tauvin, boina sem ho joh chu matdoh ding tin koi ahi eidong lhonin, hinlah ken vang khat holoi chu khatcha kahet khah mi jong aumpon. Hoineu vin jong kahet khah mi aumpoi atipeh phat in amahon jong eidalha tauve. Police hon eidalhah jouvun, Hoineu vin adei le angaichat ho akichoh in, kei dingin jong kengkoh khat le sangkhol khat eichohpeh e. Hitia ama dinga nasatah a kapan amu a kona eivetna le eigelna chu jatchom jep danin kakihet e. Keini jong nilhah lamin kahung kile kit lhon tan, in kalhun lhon phat in mi toh kakinahna a, kakisuhkhahna maha neocha cha ho chu Hoineu vin khotona nei pumin eisuhthengpeh in, chule ama jeh a mi phalou ho toh kakinah thu dan jong anu le apa komin aseipeh e. Alangkhat a Daisin la lekha simmo khia in eihoupi jengin, abang le vet thei thei ho gave a, neh thei thei ho gane khom din jong eihin tem jing ji e. Hinlah kei vang kagenthei toh, pute hijongle mi in a um akihi jeh chun mite bangin akijalen thei pon ahile, Daisi kinepna le lungdei bangin jong kaum jou ji poi. Among monga kei insung genthei a kona hung seilen akihi jeh chun, sum le pai nei khamkham jong kikhit tah in akimangcha jin, hinlah Daisi vang chu kei toh abang hih helin ahile, kahina lhon le kahin dan lhon jong akibang pon. Hijeh chun achunga kakinepna ho jong ol ol in ahung dailha jep jep tan. Ama a kona kikangse ding joh chu kagel thupi tai. Nikhat jong chu kakoma, na in uva kahung ding ahi, eitin. Hinlah mi in a um akihi jeh chun ahung ding jong kanom pon. Hijeh chun hung hih in katin ahile, hung dingin akigong teitei jin. Ahung petna um ding kanop lou jeh chun ball kichem din kapotdoh tai. Kapotdoh kah in Daisy chu ana hung thothouvin, kapute chutoh ana kimoh houlim limin, keini kikah thu imacha vang ana sei hih nai. Kapu koma chun kei hi lekha athem a them ahiji. Hijeh a chu assignment iti abol em tia kahung kidoh got ahi tin sei ding hetlou manin ajou jou ana sei e. Kei in kakinungle phat in Daisy chu ana um tapon. Hijongle ahung thudan le akihoulimna thu ho chu abonin kapun eiseipeh e. Hitia kapun ahin seipeh chun Hoineo in, He pa, hiche nu chutoh ka u Thangboi hi kingai lhon hile akilom e. Khatvei a jong chu ama jeh a restaurant a boina ana toh kha ahitai. Chule phatseh a phone a jong akihoupi jing jeng ahi, atin ahile kei chu kajahcha valin, adong manin Hoineo jah, nama dondonin khong hih in, tin kaga phoh in kavesal e. Nidang lai ngainan, Hoineo chu kadingin akiphatsah lheh jeng tan. Neh ding anei jongle eihung kihoppi khoh khoh jin ahi. Hitia loi le pai banga aphatseh a kahung lenkhom lhon phat chun, hetman louvin ken jong deina le ngaina kahin neidoh tai. Hinlah lungsetna akoma seidoh ding vang kakicha kit e. Ajeh chu nana a hung kikihou thei bep ma, injo le lunghannan sang khan tin, kakikah lhon hung builo khan te katin, lunggu a kagentheipina chu imang tei ding kagong e. Phat masa lai chun Hoineo toh Activa a college kajot lhon teng jongle gari nunglang khu akituhchah teh jin, kei chu tong jong eitong kha nom jipoi. Hinlah hitia loi le pai banga kahung kivop lhon a, kahung kihou thei lhon phat in vang, gari nunglam tuh talouvin kalengkou joh akituh jitai. Hitia kalengkou akituh seh jong chu kithang-atnan kadimin, koima hetpeh louvin kana kipah lheh ji e. Kalunggelin mitmu phah lou saupi ana gel pha jitai. Hiti hin nupa hinkho geiya kikipoto thei le jing thei le kanom tange ye tin, lunggelin angahna beiyin thangvansang ana kho pha jitan. Hinlah Hoineo in vang imacha eihet phahpeh lou hile akilom ji e. Alangkhat a Daisy a kona gamlat ding kati phat in, til lai bangin college a jong kakivoppi ji tapon ahile, aloi le apai ho komin kei hi ipi ti hitam, akikhel lheh in akiletsah lheh tai tin eina sei ji e. Kei vang kalungthim Hoineo lam jenga aumtan. Von dang tampi kanei vangin Hoineo in eichohpeh ho chu sana a kisem bangin kagel thupin, hiho bou chu lungset jalin kadei chomin kakivon nom dehset ji e. SMS hihen lang, WhatsApp dung ho hijongle, masang bangin Daisy chu kaha houpi behseh ji tapon. Nommo sa khante kati phat le khatvei vei ol tah in kaga houpi bep ji e. Masanga chu atamjo a ken kahoupi masat ji a, chujongle gangchil chil a reply jong kana bol jing ji ahi. Alungdei bang tah a message ho jeng jong nga jong kahoupi jou lou phat in jan khat chu phone call eihin bol in kaja a, He o, ipi nati tam, tulai nahinkho man dan pi hi akikhel lheh jeng e. Nei dalbol in, nei chomkoi jongle chun ken vang aphat jousea nang bou kalunga kahin gel jing jeng nahi. He o, numei tin jong nei gelse hih in, tunin vang nachunga kakinepna le kalungthim sunga kapohlel ho na anglaiya hin sep lha jeng ding kanop tah jeh in hin sei mai tange. Ven, nangin tun nei dalbol lheh jongle chun ken vang nasomai mel kahin mu ni a kona lungset mel a kahin mu nahitai. Hiche keu hilouva nikhat nia restaurant a jong kei ding gelkhohna jal a nasum napai jong itna neilou hel a tampi nasen jeng chun kalungsetna akibelapsah cheh e. Namel kamu teng lungsung kipahnan kadimin, nami khotona ho le naphatna ho jalin kinepna lentah nachungin eineisah e. Hinlah nang vang inati hitam, tulai ho jong neihou nom behseh ji tapon. Loi le gol jengin jong neikivoppi nom tapoi. Ole, kahin lungsetna hi nakihetdoh phatna hitia hi nei engbol ngap ham, he o. Nangtoh kingaiya kichen ding thu ho kagel teng, lungsung kipahnan kadim jin, aphat hung lhung loi le tin kangah lel ji lheh e. Lengdang tampi aching athem jong kadingin aum thou nai. Hinlah nang banga eikipasah ding le kalungset ding aumpoi. Nang louvin kei mong jou ponge, he o. Kahin lungset mongmong jing nahitai. Numei lunglhom kahi jeh a, kahin lungsetna gil bang tah a nakoma kaphondoh jou lou thu ahibouve. Hinlah nangin jong kaumchan le kamaisu hoa konin jong haipon natin, hethem thou na nati. Lungset in neihethem inlang, nachunga kakinepna hi um bang kehsah lou jenin, athon dingin vang kaphal theipoi. Nangin nahin sei ding ham tia kangah ngah vanga, nasei louhel phat a ken kalungsetna le kangaina selguh jou talouva, nahenga kahin sei jeng ahitai, he o. Lungset in chunghui vate ni banga damsung hinkhoa laitol lengkhom din neihin sang jeng u, eitin. Eilungsetna thu chu selguh jou talouvin, numei hijongle chim louvin achuti sei jeng tai. Hinlah ken vang Daisy chunga kinepna himhim kana nei tapon. Hoineo seidoh ngamlou lungset kana chan nia pat in ama tailou, koima dang lungset melin jong kana ve thei tapoi. Chomkhat setpi donbut theilouvin kei jong kakigel denin ahile, hibanga min eilungsetna, akinepna suhkehpeh jeng ding chu hahsa kasan. Hinlah kasei banga, Hoineo joh kana lungmonpi tah jeh chun, kalungset e tin jong kadonbut nom deh tapoi. Mi banga aphatphatna le angeingeina a thusei thei mi jong kahilou jeh chun, ipi lung nagel em tia eihin dohdoh jeng phat in ken jong hiti hin kadonbut maitai. Daisy boi, setlei mi jatam laiya alhasam pen le amol pen kei, lungset neihin chan jeng hi kidang kasan, alangkhat in kipahnan jong kadim e. Ken jong namel kahin mu tila chu lungset mela kahin mu nahin. Hinlah nikhat restaurant a itoukhom a, sum ijat kakou ham jong helouva, nadei jat jat order nabol a kon chun kalungthim akikhel pan tai. Ajeh chu nang mi nomsa cha nahin, kei vang genthei chaga kahi bouve. Lungset inting deilheh jongleng, nangho tobang mi nomsa gentheina thohkha lou ho toh kicheng dingin vang lhingjou kakisapoi. Ajeh chu nikhat jong nadinga lhingjou lou, phat chomcha sunga bon nalungdei banga kaum jou loule, ipi ti hinkho lhunga kahin kipasah jou ding ham? Hiche keu jong chu ahipon, jan khat ikihoulimna a ji kanei jongle, ka in a eiumpi thei pasal tobou kakichen ding ahi nati nia konin vang, nachunga kinepna himhim kanei thei tapoi. Ajeh chu kei jong kachun le jun chapa chang khat seh a einei lhon ahi jeh in, nasei banga hithei dingin vang kagelpoi. Restaurant a sum le pai ho jong abona keipe nahisah ding ahin, hinlah nang che nungin sum le pai neilou jeh in phat sotpi katou den in, Hoineo in kaboina ho ahet phat a bou eihung sutlhappi a kahung doh thei bep ahije. Tuni chan a hin kaboina jouse aman eisutlhappi jingin, tuitah a neh ding thil neo khat jong ngailut jal in eikihoppi ji e. Hitia phat tina kahung kivop lhon a, eikhohsahna ho kamu jing phat in, hetman louvin ken jong lungset sangpen kachan in, lungdang himhim kagel thei tapoi. Daisy, nopmo vang sa hih beh in, lungset dang joh kana nei ahitai. Pute chanu Hoineo tailou, lungmonna le kinepna ding kanei thei tapoi. Nang jong nungah melhoi, lekha them mihaocha jong nahin, nadingin gollhang tampi um nante. Kei sanga aching athem, nahinkho to ding le nakipahsah ding mi nahin kimu thotho ding kakinem e. Kei jeh in lungthu jin lungneo lou jen in, chung Pathen phatsah lou joh ihi tin, nang le kei dia khonunga phatna joh hung hitei tante. Daisy, Hung vangphan lang, ji phatah jong hin kimu teju, katin. Thil umdan ho jouse kaseipeh nungin, kalhadoh paipai tan ahi. Kalunggel jouse thengtah a kaseipeh jing phat in, aman jong eihethem in, kho asa tapon, avel in jong kakoma lungsetna thu himhim ahin sei kit kha tapoi. Loi le pai hinan vang khatvei vei le kakihou ji tho lhon in, hinlah masang lai bangin kakihou behseh ji lhon tapoi. Nikhat kapu toh kamo kihou limlim lhon nan, nang hi katute lah a jong aphapen, asei ngai pen nahi jeh in, ken jong katute lah in kahin ngailu dehset e Thangboi. Tuni le bazar kakai a iche ding ahin, nadeidei kisei in, kachohpeh jeng ding ahi. Nang toh kicheng kha numei vang chu anunnom nu hung hi ding ahi, eitin, thudang tampi jong asei in, chapangpa chan in eihin pahchah e. Ajeh chu kapute in a kahung um a kona, kajo chan a, numei natoh hihen lang, pasal natoh hijongle, toh ding um jouse chu ken katoh jeng ji ahi. Hitia asei pet chun kalungthim a, He pu, ken vang thil le lo ho sangin nachanu Hoineo joh kadei pen e. Na it pen nachanu Hoineo hi neipe le chun kipah inting, lunggel jong chamkim tante, katin. Hinlah kamcheng in vang kaseidoh ngampoi. Phat chomkhat jouvin keini jong kakisa lhon in, kailhang dunga nomtah a kakihuilha toh gomin kache lhon tai. Nehthei tui tahtah ho jong einehpin, kadasa san, ngailut jal in von jong tampi eichohpeh e. Choh dinga lom jouse kachoh chai lhon phat in, Hoineo ji dinga kaphatsah te in a gache tadi hite, eihin tin ahile, thu kisei chun kalungthim anopmosah lheh jengin, kadinga thilpha abolna chunga kakipahna jouse jong huija changvai kithe bang bep asuh gam tai. Kahung nompoi tia imacha seiji jong aum deh lou jeh chun, ken jong anung chu kajui in kache lhon tai. Hiche pettah chun Hoineo ji dinga adeisah pa Inspector Lalal jong chutia ahungdoh petcha ahin, insung mi kikimin ana um uve. Kapu le kei eihin mumu uva chun akipah thei lheh un, cha le nehthei tampi jong eipeuvin, amaho chu thanom tah in akihoulim uve. Hoineo in graduate ahin chaichai le, agang lama Lalal toh kichensah ding adeisah dan thu ho jong aseikhom un ahile, thu kisei chu amaho din kipana hijongle, genthei kei din vang angaihah lheh in, lungthim natna dia damdoi phalou eikikappi abang e. Kapu chunga kakipana jouse jong abeigamin, mihao hon aji diuva mihao cha kilhen jiu hi aphatna jong umnan tin, hinlah kilungsetna thu vang alut behseh poi. Lungsetnan hao le vai akhen poi tia kisei ji hilou ham? Ahile idia tulaiya mihaosa hon aji diuva migenthei te adei ji lou u hitam? Kapu jong hin khankho nunkho ahet lou ngap ham? Atupa kei jong kium a, adang dang jong um a, mihao te hi man uva, idia achanu Hoineo hi lengdang dia aphal got jeng hitantem? Idang jeh hiponte, hao le vai jeh bou hinte katin. Amaho kihoulimna jong chu ngaithei louvin, kachang changin kalungthim a kana kihouvin, kei le kei kana kidonbut e. Hitia thil tampi kalunga kangaito pet chun, Lalal nun, Boipu, ipi jong nagel hitam? Nalunggim toh na e, eihin tin ahile, kei jong kahung kingdot in, seiding hetlou manin, nangho kihoulimna chu kamo ngai ngai hibouve henu, kaga tin ahile, Lalal pan, Kapu ja, amonga ama hi koi ba ham, tin adong e. Chun kapun jong adonbut in, katupa Lalboi ahije, tin aseipeh e. Nomtah a kihoulimnau achai phat un keini jong in lam jonin kahung kile kit lhon tai. In kalhun lhon phat in kapun thanom tah in kavahle thudan ho chu asingsung mite koma aseiyin ahile, kapi jong akipah lheh e. Kapun Hoineo koma jong aseiyin, naji dinga kadeisah peh pa khu aphatna pha, inspector khat jong ahitan. apu apa khanga kona hung haosa toupeh te ahi jeh un, thil le lo jong simsen lou anei un, ahava hao e che jeng u ahitai. Nakichen lhon teng nangin jong nopna sa nasah ding ahije. Ajeh chu insung gentheina le vaichatna ho jeh a lungkhamna himhim jong nanei talou ding, Lalal in jong nalunga nalungset jeng ding ahi, tin aseipeh e. Hoineu jong nungah pha, nu le pa thusei nel ngailou mi khat ahi jeh chun, apa kipana le kinepna chu suhkehpeh ding anom pon. Hijeh chun thanom tah bangin apa thusei chu nui siusiuvin angaipeh e. Amaho kipana le thanopna ho chu kei din vang lungthim natna bep ahi jeh chun, kajahnan aseiyin jong seipoh da mai leu kanom e. Hinlah kei khamthei thil ahilou jeh chun, ngainom hih beh jongleng ngainom tah bangin kaumin, mi ina um akihi jeh chun, ilungthim nopmona jong akihetsah nom pon ahi. Hinlah mi mitmu din athanompi bangin kium ji jongle lungthim sung anop lou teng, imaisu jong ana jat chom ji e. Kamaisu a konin kapun kakipah theilou dan chu ahethemin, hijeh chun eihin dongin, hinlah ken kalungthim nopmona thu chu ama dia kipana pen ahi jeh chun kaseipeh nom pon, ka imchah kheh e. Kum le lha jong achalchalin second year exam phat jong ahung nai thim tai. In langa kache teng jongle lungthim nopna umlou phat in, nuina le kipana jong hinkhoa alhasam jin ahile, kamaisu a konin kanun kipana kaneilou dan ahethem jin, hijeh chun, Boi, inati ham, tin khatveivei le eihin dong ji e. Chuteng ken vang kalungthim natna ho chu kapun ana hetdoh khah ding kadeilou jeh chun, koimacha komin jong kaseidoh nom pon, ken bou kakihet in, silgu douvin Hoineu hin laipur chu kadouve. Achunga kinepna abei jou nunga Hoineu toh loi le pai a kivop khom jong lungthim suna bep ahi kati jeh in, khatvei kanu koma, He nu, mun chomin nei umsah tauvo, katin ahile kanun, Ipi da em, sum le pai hahsat toh tutah hoiya um chom ding nati ham? Napu tena na um chu ipi ti ham? Nom nasah lou ham, eitin. Hinlah ken vang thil umdan chu kanu kom jenga jong achen achaiyin kasei nom pon. Hijeh chun mo a ipute hijongleu mi ina um chu ei dinga kiphat lam um jeh a hichu he nu, katin thu tampi seilouvin aphat phat nan kaseipeh e. Hitia kanu koma kathusei ho chu kanun kapu jah a ana seikha hiding dan ahin, kapun, I atile kichondoh ding nati ham? Nahahsatna le naboina ipi um ham? Hibanga nakingailu a, ipi dia mun danga um dia nakigot ham? Tin khatveivei le eidong jingin, chuteng ken jong kanu koma kasei bang bangin kasei kit jin ahile, kapu chun kathusei chu atahsan jilou hiding dan ahin, phat khat komkom le avelin eihin dong kit ji e. Hoineu in la ama jeh a kalungsung gentheina himhim ahetphah peh pon, a upa danin bou eigelin kakoma sennao bangin akiphin ji nalai set e. Hitia eisuhboi lah lah ji jeh chun kihetmosah a lungchom gel ding kati jongle kagel thei pon, kalungset cheh cheh in kakoma kon phat chomkhat agamlhat jongle hong kasan kahinkho lhing joulou bangin kakihet ji e. Chuteng kakigelin phat chomkhat bon Hoineu beiya kimung joulouva hinkho lhunga kikhen jeng ding tah chu o, kei din iti ahah in ahah tadem katin kakingaisa lheh jeng ji e. Khatveivei le Inspector Lalal jong Hoineu vilin ahung jin, chuteng Hoineu in jong apa lungholnan kei chu einot thapmin Lalal bou aphat manlu pen chu ape ji e. Hitia Lalal hung se le Hoineu in eidalbol jia asohpa bang uva eigel dana kamu ji jeh chun Lalal chu hungin jong hung da le katin, Hoineu kisan chu kinunghou da le tia Achunga kalunghan kom jong abeida jipoi. Hinlah ilungset pen khat chun itobangin eilunghansah jongle akingaidam pai kit jin, ilunghanna jong asot jou deh jipoi. Kum khat tobang che be le, Hoineu vin mi phung dang jona eidalhah tei ding chu lah hitan, kagel kom le phat jong kikham thei hen lang, igel bangin ilungdei jong kichang thei le hinkho hi kipah intin, leiset a penlo jong um mama inte tin kakigel ji e. Hoineu vin la ama jeh a kagenthei thohna himhim eihetpeh pon kapon la, hetpeh mala in kalung ahin hol kom le, Hoineu la mi a ding ahitan. Nang hi katute lah a kangailut pen nahi jeh a, kachanu deinu toh kakichensah ding nahi je tin eihin dai bep ji e. Chuteng ken jong ajah a la kasei ngam ji pon, kalungthim in ahoi pen le apha pen midang a dia naphaldoh jouva, natute lah a nangailut pen chu aphalou jo napeh got ham? Kei vang kanom hih beh e, tin kapu chu kahouse ji e. Hinlah tah in vang imacha kasei ngam ji pon. Ama thusei ho chu ngainom um hen lang, ngainom um hih jongle kamoh ngailhah ji tan ahi. Hoineu lungset kahin chan ni a kipat in lunggel kicholdona aum thei tapon. Kachang changin kakigel jin, mi anglai chang ding chu la nahitan. Kei anglai chang thei ding hile chun, iti kipah in kipah tangem? Mi phung dang jona neidalhah teng, genthei kei hi iti kakilhamon a, changa hinkho hi kaman ding hitam tin kingaisa tah in kaum ji e. Hitia jan khat kingaisa tah a kaum pet in, kapute kakoma hungin, kapu kakoma hungin kajah a, Thangboi, ipi nati ham? Tulai nahinkho man dan hi lunggel gentheina khat nanei jing hile akilom e. Namaisu le naumchan ho ivet le kipah mel himhim napu kha tapoi. Ipi ti nahi ham? Neiseipeh jengin eitin, lungtheng sela seipeh jeng ding kanomin, akipana khat a, alunghimona kaseidoh khah ding ahi kahet jeh chun, ken jong, He pu, ima katipoi. Lekha kisimsim vangin insung hahsat dan tho kagel ji teng kakisun lel ji e, tin kajou jou chu kaseipeh tai. Chuin aman jong eihin donbut kit in kajah a, nasei jong chu hithou nante. Hinlah tulai a nalungkhampi pen hi hiche jeh vang chu hile akilom poi, eihin tin ahile, kalunggel in kapun achanu Hoineu lunggu a kalungsetna chu kaumchan le kamaisu ho a kona ahetdoh hitei tante katin, hijeh chun, He pu, nahet le idia neidoh khoh khoh ham katin ahile, kahet le ba khoh tah a kahin doh ding ham? Napu kei komin nalunggel imacha im nei hih in, nadinga kabolpeh thei sun kabolpeh jing ding nahi je, eiti kit in, chun ken jong kalunggel chu im im sanga moh phondoh jeng ding hitante katin, He pu, lunghanna a vang nasan lou ding hichu o katin ahile aman jong, Henge, lunghang ponge, eiti phat in ken jong lunggu a kagentheipi thil umdan chu kaseipeh tai. He pu, nachanu Hoineu khu kalungset lheh in kadei lheh jenge. Ama lungset kahin chan nikho a pat in nungah dang hoisahna le deichatna jong kanei thei tapoi. Achondan le apaodan ho kavet ji teng lungsetnan kadimin, kija lou din pamai kasa ji tange ji. Hinlah hibanga kalungsetna hi aman jong akihet phah pon, nang jengin jong hethem louvin, lengdang anglai a pah bang chul din naphal tai katin ahile, ahung lunghang thimin, Hoineu chu mi nega ding ahitai. Aji ding pa Lalal sanga ama dia aphajo aumpoi. Hoineu suboi ding lunggel nei hih in, eitin, eiphoh thip go tan ahi. Chun ken jong kadonbut pai in, He pu, kalunghan lou ding ahi nati hilou ham? Ahile idia tua chu nalunghan kit got hitam? Nang vang tahsan thei jong nahipon, kineppi thei behseh jong nahipoi. Ajeh chu nang hin khankho jong nagel phapon, leiset a haosatna le nopsahna ding jeng bou athupi pen in nangaito e tin kale houset in ahile, ama jong ahung kiphalam thim in, Hoineu, nalungsetna thu kei koma tua nasei sei a ipi ba phachom ta ding ham eitin chun ken jong aphatchom le aphatchom lou ding chu kei ham le vang jeh hitante hepu. Lungset tah in natupa hinan kataona nom khat hi neingaipeh inlang neisanpeh teiyin tin kasei tan ahile aman jong einoppi in, chun ken jong ajah a kaseiyin, Lalal toh kicheng din Hoineu singsung miten phatsah ta jongleu chun, tuhin imacha kikhaokhina jong nanei hih laijun, hijeh chun kahel theina din naphalna neipen, ijemtia kakiheldoh man le kei vang phat hintin, ama vang adinna a, adinchah te a, Lalal toh kichenna dinga insung mi kikhutsuina um masanga jong Suhlinghoi ahi deh lou le vang kei hamset jeh himai tante katin ahile, Hoineu chu itobangin hel jongle chun keiman phalna kapeh lou laisen, nakinepna bangin nahin sanpeh deh ponte. Hoineu hi aneo a kona amel jong hung hoitou peh a, nu le pa thu jong ahin ngaitou peh ahije. Hijeh ahin amaho ana jah lou chakhat in nang koma kisei tadi le, chate thum ho lah a jong Hoineu hi eikipasah pen ahijeh in, kakisunpi pen in kangailutna jong asang chom e atin, Hoineu kiheldoh ding vang chu pum tahsan in atahsan pon, songsat kabah jeng ding dan in eiseipeh e. Chun ken jong kadonbut kit in ajah a, Hepu, anop le ada ding thu vang chu ama thu thu himai tante. Hijongle ken vang kalungsetna sangpen kachan hi kamcheng khat beh a akoma seidoh man louva kaum jeng ding vang kagel thei poi. Lungset in kataona chu neisanpeh mai tan katin ahile, alu akhut leu jenge, umdan chu nom ponte ati vanga, hung nom kha le kijum kha ding ham tia da thim hiding dan ahin, hijongle kei jong atupa lele kahi jeh a, kataona chu eidapeh nom lou hintin kajah a, henge, hel inlang nalungsetna thu seipeh in, hinlah semthu bolthu umlou ding, namphu a nopsah got teitei le kisei phat ti ho jong nabol lou hel ding ahi. Chule akoma namitlhi himhim jong nalonsah thei lou ding, akoma jong kei hin phalna eipeh ahi tia naseidoh thei lou hel ding ahije, eitin eigah chah khia in, ken jong akoma lungset thim thu kalel thei ding ahipoi le tin, kapu thusei ho chu kanoppeh tai. Hoineu hel thei dinga kapun phatsahna eipeh phat chun, Nuka akoma iti houlima lungsetna thim thu lel ding ham kagel le kalung adong thim tai. Nungah kitim hin ana hel khalou lai kahi jeh chun, love story ho po kasimin, movie a nungah gollhang ho umchan po kaven, Hoineu heldoh theina din them bang kakijil go pan tai. Hinlah nungah hel kiti jong hi eima lungsunga kona hung kon ho, imi lungset dihtah bou sei ding ana hi jeh chun, movie ijat kavetna, love story ijat kasim vangin, Hoineu koma seison ding thu imacha kajildoh jong aum behseh poi. Hijeh chun ken jong kachang changin iti akoma lungsetna thu kasei a, iti kahoulim ding hitam tin, jan khosot nung jongle kakigel gel jeng ji e. Hoineu in la agol phapen le apenkhompi ho bangin eigelin, abang le houin kaiyin che hite eitin, abang le dukan a thil gachovah hite eitin, achena chana lhoh lele ding eiti jin ahi. Kalungsetna asan val tah jeh chun ama toh lhonkhom ding bou kanomin, hitia mun khat a chekhompi ding eiti ji teng lunggu in kipahnan kadim ji e. Hinlah kapu koma kalunggel kangaito cheng kasei a, aman jong nopna eipeh jing tah vangin kachana chana eivelhi jingin, kamcheng tah ima asei khah lou vangin, Hoineu toh masang banga kakivop lhon ding jong chu aphal behseh talou hile, aumchana konin kilom kasai. Hoineo vang houin kai ti ho jong apot tho mama jingin, insung chale ho jong afelin amelhoi kit toh, alekha thep toh ahile, lhaso ding vang kanom hih beh e. Hinkhoa losam na lenpen hidingin jong kagingchai. Nikhat chu Hoineo in bazar kai ding thu ahin seiyin ahile, kapu chun, kei toh kalhon khom ding chu adeilou thim hiding ham? Eini joh gache vah na hite, atin, ama car in Hoineo chutoh bazar kai din ache lhon tai. Hichea jong chun Hoineo deicha ho jeh in boina ahin toh kit lhonin, kapun jong apanpi ding mi amu joulou phat in, kei message a aboina toh dan lhon le akiboinau mun ho chu eihin seipeh in, ken jong hiche thu kasimdoh doh a chun, Hoineo khankho ding gelkhohna jalin, bai a eo jelin amun lang chu kadel phei tai. Hichea boina ana sem a chu koima dang ana hipouvin, amasa kana kinahpi ho mama chu ahi kit un, kei jong kalhun lhunin kabolchah pai jengin ahile, kakhut a khatvei ana thohsa ahijeh u chun eikichauvin ajam mang kit tauve. Hichea kon vang chun kapun Hoineo toh kakilungset doh khah lhon ding akichat jeh a, dip le lai kidop puma hinkho aman jing vangin, Hoineo in avel a toset ato kit khah ding adeilou jeh chun, kei chu achena chana jui le din avelin eiphatsah kit tai. Nitin le phat tina Hoineo toh kakivop lhon jing vangin, lungset thimthu lelna ding phat aum man deh jipon, chomkhat phat aum teng jongle kakigelgel nan, phat jouse ana kichai man ji tai. Ni le lha jong ana chalchalin, second year chaiyin third year jong ahung lhung tai. Third year chu Hoineo in achai teng, Lalal ten pu le pa chonna dola ahung thum diu. Chuteng insung mi kinoptona jong anei jouva, kichenna jong anei paipai diu ahitai. Hoineo kiheldoh theina din phat kanei lhom lheh jing tan, hinlah koma lungsetna thu kamcheng khat beh jong kalel man hih laiye. Kachanga kauma kakigel kom le, Hoineo koma kalungsetna thu kasei ding tampi kageldoh jinan, hinlah phat kijen chomkhat kamu teng, kiphatlam nan kadim kit jin, kasei nom ho cheng jong iti patna, iti chai ding ham jong geldoh theilouvin kangol den ji e. Hibanga eisungol jing tah vangin aman vang eihet phahpeh himhim lou hile akilom jingin, ken jong asei umlou le iti ajah diu ham kiti thucheng kahin kigeldoh phat in, umchan le maiso maimai a lungsetna hi akivetsah sah le vang, phat jouse kitol mangchai a, kami lungsetna hi athon tahbeh ding ahitai katin. Hijeh chun phat gomkom hung um kit teng le vang, lunggel ngaito cheng jong gel bang tah a, seidoh thei ding hihih jongleng, seithei khamkham a seichop jeng din kakigel lha tai. Jan khat kei jong leitol a lhavah noiya katouvin ahile, lhavah chu anom lheh in, in lama gol le pai ho toh noma lenkhom lai nikho ho cheng kageldoh in, silung hel aum tange ji. Chukeu chu hilouvin kalungset Hoineo toh lungto in khaobang thimthu kisutkhom thei le iti anop in kipa um tadem tin, kalunggel in duthusam ho po kagelgel in ahile, Hoineo jong ahung potdoh in, ipi lung nagel hitam, natou dan chu nalunghel toh vale tin, katungtun ahung thamin, chun ken jong kalunggel in akijen sel jenge, hiche chance hoitah vang hi tuni kilhaso taponte katin, ajah a hung touvo Hoineo katin ahile, kapin ahin kou bep seu kit in, ana touvo, injo lang teng hung kit nange, eitin insunga avahlut kit tai. Hinlah phat sot tah jouvin jong ahung mongmong tapon. Hijeh chun SMS a, Hoineo, khatvei hung tadi temo, katin ahile, ipi da em, eihin tin ken jong, nakoma seinom khat kanei e tin kamoh thot tai. Chun aman jong, naseinom umle, hilanga hin hung sei jeng tango, eihin tin ken jong, mi lah a moh sei jeng thei thil ahipoi, hung tadi o, kati kit in ahile, ahi dan dan a chu eihin ti kit in ken jong, hung teitei jona tin kangah tai. Phat chomkhat jouvin Hoineo jong kakoma ahung tan, kajah a, Ipi thu hitam nasei nom chu, tin kathusei got henom tah bangin eihin dong e. Chuin ken jong kadonbut in aja a, Hoineu, tujan a kahin sei nom thucheng hi nang dia lunghanna jong himai thei ahije. Chule hithei lou ding mong mong a jong nagel thil jong himai thei ahi. Hijongle kalunga cheng nang kahin lungsetna hin kalungsung agimsah val tah jeh a, katahsa jengin jong ajo lou ahitai. Mil thei ding nahi ham tin kakigel in, hinlah mil jou ding lungsetna ahi talou jeh a, lungin jong adol jou tapon, tahsan jong athohgim behseh jeng ahitai. Hijeh chun tunin vang kiphat lam um lheh jongle, nahengin thengtah in hin phongdoh mai tange ven Hoineu. Kahin mutil chun numei khohnu tin kichat melin kahin ven. Hinlah loi le pai banga ihung lhat khoma konan nami khoto themna ho le naphatna ho ban neichan kamun ahile, hetman louvin lungsetna sangpen kahin chan khatan. Hinlah genthei cha kahi jeh in kisunlelnan kadimin, nakoma kamchenga seidoh ngam louvin phat sotpi kaumin, lunggu in kagentheipi e. Hinlah phat le ni chal jing bangin kahin lungsetna jong akhang len cheh cheh in, tun vang imang jou hoi hitalouvin lungsetna hi apilhing tan, nahenga kiphalam pumpuma kahin phondoh jeng ahitai. Nang lungset kahin chan nikho a pat in, nalungholnan kakisa lunggim jingin, dumchep mi nadeilou kahet jeh a, kadumchep jeng jong kangah lo ahitai. Lungsetna dihtah le lungthim kisihna tahtah umlou laiseh a, hitobanga dumchep, khaini neh ti ho hi kimoh ngah jeng thei thil hilou ahi. Lungset in neihethem inlang, genthei khankho hi neikhoto them in, nang beiya setlei hinkho man ding vang kagel thei himhim tapoi. Phat jomkhat namel kamu lou le bon, kimung thei ji louva, hinkho lhunga neidalhah kha ding vang kagel jongle, nang beiya hinkho man sanga kholsin samang jalmai ding hijongle, nomjonte tin kagel leu ji e ven Hoineu. Ilenna lhang ho ahin dildel bangin, kahin lungsetna jong hi ahing dildel in, damsung hinkho a ding mong ahije. Lenna lhanga hamhing ho le pahhoi ho banga phat chomkhat jou le mol loi jeng ding lungsetna vang ahipoi. Chihna le thepnan jong mi chan kapha jou poi. Minthanna le haosatnan jong koimacha kapha jou deh poi. Hinlah kahin lungsetna vang hi asangin alen e, ti kalval a aseichet be ding jong kahepon, atepi thei ding jong kahepoi. Kammol kahi jeh in kahin lungsetna san bang tah in jong seidoh jou hih jongleng, damlai hinkho a ding mong mong ahije. Lungset tah in neisanpeh jeng tan Hoineu, katin, kalungsetna thimthu chu kaban seilhah jeng tan ahi. Ama jong phat chomkhat kingaito jouvin eihin donbut in kaja, idia thil jouse hepuma hiche thu chu nasei ham? Napun hedoh le lunghang ding ahije, eitin chun ken jong kadonbut in, ahet jongle hemai tante. Leiset a selguh thei ding le immang thei ding thil imacha aumpoi. Hoineu, midang banga nakisonpi thei ding thil imacha vang kanei jou poi. Hinlah ken vang lungset jal in nakhoto jing inting, ngailut jal in nahinkho lhungin, nakipana le nalungmonna din hinkho hi mang nange. Kalungset pen chu idia agenthei dia kaphal ding ham? Kei vang hiche lungset sangpen hi alosap khah ding bou kakichan. Lungset jeh a jumna le molphona ho chu kakicha poi. Tu le tun hethem thei hih inlang, sangthem thei hih jongle chun, nang jong hung kigelgel le chun, ol ol a kahin lungsetna le kahin khotona ho hi hin hethem in atin, chuteng lunglai gel banga kinepna molso a um ding kakinem e. Kei vang genthei jeh in nei songlel hih in boi. Nadinga thisan naisan phal ngam a, thina thei chan hijongle palbang kisong jing dia lungsetna sangpen hi kahin chan nahitai, katin, kalungsetna san dan chu kamchenga Moh seichai maimai hilouvin adihtah chu kaseipeh tai. Chuin aman jong eidonbut kit in kajah a, nang jong angol nahi tapon, idia eitheilou ding thu chu nasei teitei ham? Nanaonu kahi, nanaonu bangin joh neigel inlang, ken jong ka upa bangin hin gel inting, sopi bangin hingkhom jing hite. Injo khat le kapan hin hedoh le, loi le pai jenga jong ikivop theilouna nikho hung umlo ding ahibouve. Nang jong pasal pha nahin, kei sanga aching athem, ahoi apha, lanu dang lungmonna ding hin kimu nante, eiti kit in lungsetna thu ijat kasei vangin, kapu thusei bangin chema songsat chu kabang jenge. Chuin ken jong kadonbut kit in, Hoineo, ahimona ding neokhat jong aum dehpoi. Pu le pa chonna dola jong eini hi akicheng ding dol ihibouve. Hijeh a chu lungsetna thu nakoma kahin sei maimai vang ahipon, kalungset val jeh a kahin sei jeng ahitai. Loi le pai maimai a mong jou ding hileng, kisong lel pumin lungsetna thimthu nakoma hin lel ponge. Laidang lenga mil thei ding hijongleng, nang sol ngah louvin sot in ana leng intin, ana mil mai tange katin ahile, hiche pettah chun kapin Hoineo chu ahin kou kit tai. Changa jan sot nung geiya toutou jeng jeh kahet deh lou jeh chun kei jong insunga kavah lut tan ahile kapun me tep tun in eihin ve e. Umdan chu keinin kana hetdoh lhon lou vanga, ipi ti kihou lhon em tia eina vet lhih lhon hiding dan ahije. Kapun akisonpi hihna man Hoineo chu achun le jo phatsahna beiya heldoh ding vang thil hahsatah hiding ahi ti chu ken jong kahethem in, hinlah lungsetna san behseh jeh chun athonkhah ding kakichan. Hijeh chun itobanga lunghola akoma kisuhnem ding hijongle bol jeng ding tin kakigel lhatai. Lungsetna thu akoma kaseidoh nia konin hitobanga lungset thimthu lelna ding phat himhim chu eipe ji tapon, kino tah a college jotna a kilhonkhom ti ho bep chu ahi jitan ahile, thimthu lelna ding phat vang akimu jou mongmong tapoi. Hijongle lunglhadai deh louvin WhatsApp message ho a lungsetna san dan chu aphat tinin kasei jingin, chule ngailutna gil dan jong kaumchan a konin kavetsah jinge. Phat le nikho lah chal tultul in exam bolna ding phat jong naicha bou ahung hi kit tai. Jan khat WhatsApp a kalungsetna thu kathot thot pet in, pam langa din eihin temin ahile, kei chun einoppi got jeh a eihin kou te, hitei tante katin katha anom lheh jenge. Hijeh chun kipah le thanom tah in kalhaidoh in, akom kaphah phah in, ipi nasei nom ham ti jong dongchen lou laiyin, tujan vang kei dia kipahna lentah ahi katin ahile, aman jong, kei jong kakipah mong mong e, ahin ti kit in ahile, katha anom cheh cheh jinge. Hichun aman jong ahoulim ahin ban jom kit in, tuni hi kapa birthday ahi lam jong kana geldoh tapon, aman la akihet phah lou ham, asei poh pon, suhmil in aum deh chet e. Napa birthday nikho teng le gift khat kapeh ding nahi, ana kiti a. Na birthday nikho teng le gift khat kapeh ding nahi, ana kiti a. Tua chu kahin kigeldoh bep. Hung o, gift kapa kapeh ding thil khat beh gachovah hite, eihin tin ahile, kakinepna le kakipana toh kitoh mo lheh jengin, hijongle lungsetna thusei, lungsetnu thusei ahi jeh chun, alungnop mo kha ding deilou jeh chun, thanom tah bangin kamo jui kit tai. Lamlhungin mi umlou kah kah le lungsetna thu chu kasei phei peh in ahile, ama chu athip chet in amo ngai ngai jinge. Abang le, thim o, jachat um e, eihin ti kit ji nalai set e. Birthday cake lentah khat le cold drinks jat jat toh kapu din, sangkhol 2000 man jen khat achohpeh in, keini jong kahung kile kit lhon tai. Kathil choh lhon ho chu achoi lut in, kapu wish abol in ahile, kapun a birthday nikho ahi lamcha jong ana kigeldoh pon ahi. Hoineo in khutchoi thilpeh apen ahile, kapu jong akipah lheh in, Hoineo chu apa chot toh thun akipahpi thudan le akisonpi thudan ho chu asei e. Chun keihon jong kapu birthday chu midang dang kikou man ta hih jongle, vaigei tah in insung mi aum changin thanom tah in kamang un, taona jong kamang khom uve. Hetman louvin final exam bolna ding phat jong ahung lhung tan, exam kachai leu, Lalal te jong Chongmo thuma hung ding ahitah jeh u chun, Hoineo chu keija hilou ding mong mong ahitai ti kaphotchen phat in, katha ase lheh in, kamoh kingaiset jeng tai. Pathen in kei dia agon lou khat chu kagel gel a, idia lungthoina le lhahsapna a kanei ding ham katin, kei le kei kakitilkhouvin, exam sung beh a lekha phatecha sim din kakigel lha tai. Hitichun subject ho jong ban neichan kahin bolpeh tauvin ahile, Pathen lungsetna jal in exam jong damsel chan kahin chai thei tai. Akisei bangin exam kichai ni ajing kit jan in Lalal insung mite jong mo thum din ahung vaikon tauve. A itih a kona ana kiphatsah sa ahitah jeh u chun, kihou hahsatna ima umlouvin akiphatsah tauve. Kei jong pohnat jeh a hiche kihouna kina chu jaolou tei ding kati ahin, hinlah kapun kada kacham louvin eijaosah teitei e. Kichenna kin vang result out jou lam teng gon bep ding ati jeh un khatvei din kinoptona um jongle aphat le nikho chet vang akitet thei hih lai uve. Hijongle kikhao khinan Lalal ten Hoineo chu keiho mi dinga holsa ahitai ti vetsahnan khutjem hoitah khat hi abupi un, Hoineo ten jong Lalal a dia khat achoh u chu ahin ladoh uve. Hinlah boina jat chom chom jeh a Lalal ahung theilou jeh chun khutjem chu ama dia pha ding hinam ahethem thei pouve. Hijeh chun kei chu katahsa pohdol a Lalal toh kakibah thim jeh chun kei khut a test abol un ahile, kija ding mong mong a ana kisem bangin akitoh chet jeng e. Nomtah a athol lut jel thei vang un, lahdoh ding agot phat un kakhut chenga a-oh den tan ahi. Aha loi leu kakhut vun tol lha jeng dia aum jeh chun, analna din sabon einopi un, nana in akinung lahdoh uve. Kei khut toh akitoh chet jeh chun amahon jong Lalal din hoi bep seu nante tin akihouvun, houlimna kin akichai phat in Lalal insung mite jong kipah tah in in lamin akinungle kit tauve. Exam kachai phat un kei din jong kapute in a bol ding val aum tapon. Hijeh chun in lama che a toh thei thei a singsung mite kithopi ding chu athupi pen ahitan. Hijongle kanun, kei jong kahung ding ahin, eina ngah in, kilhonna hite eiti jeh chun kanu chu kangah hamham e. Kinepna bei nunga lungsetnu melmu jong lunggentheina le kikhotona bep ahi phat in kikhen thotho ding chu aman eidalhah masanga eima joh in dalhah loi ding joh chu pha kasan, kanu hung ding kal chu kangah lel lheh jeng e. Phung dang chang thotho ding ahi phat in kei jong kakigel in ahile, kachang changin koiba leiset a adei le angai jouse chang jeng thei ding ham. Thil khat a kihamse ta jongle, mihem khat chu thil khat beh a kiham phatei nalou ding ham. Mi khat dia nuina jong, mi khat dia kana ahi banga, nikhat le losap nikho jong um intin, nikhat le lolhin nikho jong um tei ding ahi. Ilungdei jouse akichan thei a, ilunggel banga thil jouse aguilhun thei nalai a, idia leiset hi miten deikip lelna mun ahi tia asei diu ham, tin kei le kei kakitilkhouve. Hitia khatvei vei le kakitilkhou ji vangin la khat in lungin vang agel jin, tahsan adou jou ji poi, ana ti bangin, lungsetnu mi phung dang achan a, damsung hinkhoa kakikhen lhon jeng ding chu kagelsao ji teng, hahsa kasan, kagelsao ngam ji poi. Mi phung dang changa kikhaokhisa chang dia, kikhaokhisa ahi jeng tah vangin Hoineo mel kamu ji teng, lungset mel in kamun, gel lou ding tin cheng lungin kagel ji e. Ima jouse kagel le thasetnan kadimin, kangui deh jeng tan ahi. Hitia kingaise tah a jan khat ka um pet in, ka pu ka room a ahung vahlut in, ka ja Thangboi, amasa ka sei chu ana ngai jin lang, Hoineu chu jol hih in kati pet in, ana jol da le chun, tuni khun hibang lom in kingaise natin, lungleng vaipo nati, Thangboi, idia pasal khat nahi ja, numei khat jeh popo va, namo lungneo a hitia hi na um jeng ham? Thil i it tah khat in eidalhah teng ahoi jo le apha jo khonunga kimu kit ji ahi. Apet tah a din thoh hahsa ji jongle khonunga hamphatna ding joh ana hi nom ji e, hethem in. Tun Hoineu in nadalhah ding hita jongle lungthoi hih beh in, deinu jong aum nalai in, nungah dang Hoineu sanga nalungmonpi thei ding jong mi hung um nalai ding ahi ji. Lhase lou jen in tin ngailut jal in eilhamon in, hinla ken vang thil ijakai chu ka pu phatsah jeh le thilgon jeh ahi kati jeh chun, kamcheng khat in jong kadonbut poi. Ka pu chunga kakipana tampi ana um jongle ka it pen khat eisolmangpeh jing jeh chun achunga kalhasetna asang lheh jenge. Hitia ka pun eilhamon pet in ka message tone ahung ging in, kalhaset pet ahi jeh chun ve jong kave pon ahile, phat chomkhat jouvin ahung ging pha kit in, ka pun na phone aging e, ga kivet temin eitin, ken jong ka phone chu kakoma ahin lehphei jin, kaga ve maimai jin ahile, koima dang ana hipon, Hoineu in leitol lama kimuto dia eihin kouna message gel ana hi ji. Kei vang kinepna bei nunga Hoineu toh hitia kakimuto ding jong chu kanom tapon, hijongle ka pun, gachen nakoma seinom anei hinte. Kamdam onema navailhah got jong himai thei ahi, nachunga alhaset louna dia akouna muna nagache ding aphai, eitin kadasasan eisol teitei e. Kalungset Hoineu kachunga alhaset ding kanop lou jeh chun kei jong thase sasan akoma kache tan ahile, akom kaphah phah in eikoijin akapum in, idia hibang lomlom a hi kahin lungsetna, kahin ngai jeng nahi hitam u. Lungsetna, kalungsetna hi kihetmosah a dalhah tei ding kagot vangin, ikikhenna ding nikho ahung nai cheh cheh le, nei khoto jal a thisal phal ngam a, kei jeh a mi toh nakinahna ho, kei jeh a minset natona ho le kachunga naphatna ho kalung amang mon akilangin, nei dalhah nunga hinkho man ding gel mon kap lai kabang thei tapoi, he u Thangboi. Nang banga eikhoto ding le eilungset ding hoilama kimu tangem? Jingkah matah hihen lang, jan sot nung hijeng jongle kakouna jouse a nop le da thu seilouva nahung jeng ji hin, ichan a neilungset a neikhoto ham aphachen e. Gancha jengin bon angailu le alungset lou ho ahet thei le, mihem khat dia, mihem khat ken idia neingailutna hi hethem louva kaum jeng thei ding ham? Eilungset pen dalhah a mitlhi puma hoilama pheiphung kason ding ham, he u? Kei dalhan hoimachan che hih beh u, ken jong nadalha ponge. Nang louva itiset le hinkho kaman a kamun jou ding ham? Phat hitih chan kei jeh a nagentheina ho jouse jong neingaidam u, lungset ngaidam kahin thum e. Tua konin vang nakipasah jing inting, nalungnatna ding bol kit taponge. Neikhotona ho le kadinga naphatna hon kamchenga seidoh joulou lungsetna eipe be e. Tun vang jumna le jachatna tampi kimaitopi ding hijongleng, nadinga palbang kisong inting, thina chan gei hijongle tuhdet jing tange, he u. Ikikhen khah ding vang kanom poi. Hijeh chun tujan maman neikipui jeng tan atin amitlhi pumin asei jeng tan ahile, kidang jong kasan, kalha jong asen, adonbut ji jong hethei louvin, pasal kahi vangin kamoh lhisoh den jeng tai. Phat chomkhat sennao banga kalhi kathih a, sei ding helouva kakinuh jouvin, kalunlhi pumin kadonbut in, kalungset Hoineo, phat jouse kipel nunga idia hitobang thu chu nasei a, neilhilonsah ham? Neo, kahin it val jeh in kahin lha jou himhim poi. Hinlah chung Pathen in kei dia nagon lou jeh a, eini chunga hitobang thilsoh hi hung lhung kha ahitai. Lhaolha mu bang selou jenin, eini din phat jouse akipel tai. Pin kisen kit tengle khankhon jong eihin toh lhon tante katin ahile, kangai val jeh in aban jong seibe theilouvin kamoh kinoh den tai. Chuin aman jong alunlhi pumin eihin donbut kit in, He o, hichan kasei neo nunga jong neidalhah teitei got ahile, neithatdoh inlang neidalha jeng o. Kei vang nang tailou, lengdang anglaiya pah bang chul din kakiphal thei tapoi. Hinkho phat chomcha kanei sung hi kalungset pen nang toh mankhom ding bou kanom e. Nidan khat bou hing ding hijongleng, nang toh hinkhom ding kalval a lhen ding dang kanei deh poi. Kapan Lalal toh kicheng din eiphatsah jongle, akhut jemcho in jong nang ding mongmonga hung peng kahi, aphachensa ahitai eitin, eichuti koichah den jeng tan ahi. Kapi le kapun eihin mudoh kha ding kakichat jeh chun Hoineo koma, Hoineo, neilhan eidia sennao banga lhisuh nahim, ken jong kalungset lou kahin ngailouva nagel ham? Leiset hinkho hi kum 500 manbe ding hinalai jongle, nang banga kalungset kangai ding vang um kit taponte. Hinlah thil jousen phat hi anei cheh ji ahi bangin, eini din jong lungtup molsona thei phat jouse akipel soh tai. Nang jong helouva kap jong nahi tapon. Hijeh chun aphachom lou dingin kap kap inlang, neisugenthei bebe tahih in. Tua thil jouse nachunga akigontoh nunga kakipuiya ilamlhun jou deh ding nahisah ham? Kachun le jon iti eina lamto a, kapi le kapun ipi mit a eimu lhon ding hitam? Kei ding jong neokhat beh neigelpeh tango. Phat kijen hitihchan inei sung chun kalungset e tin neina lhamon le chun tuni kho hin nang le kei lonlhi jong long ponte. Lonlhi ana long jongle tuni kho hin nuina le kipahnan hin le tante. Tun vang lonlhi thonggo bangin long long jongle tahsa sugenthei bep ding bou ahitai. Hijeh chun nang jong nachena ding muna lunglhaisel in gache maitan. Kei jong lenna lhanga lungngapna ding holin goldang paidang kihol maitange. Nachun le jo lungdei bangin mi phungdang jonin gache le chun, nachun le jo kipana jong hintin, khonunga nadinga hamphatna jong hung hijo ding ahitai. Chuteng nangin jong cha le nao hin neijin natin, genthei kei jong neihin mil tan nate. Kei toh nakichen le vang insung hahsat jeh a gentheina tampi nahin kimaitopi ding, nachun le jon akichat jeh a nadei nangai jouse nasuhbulhitpeh thei, naholpeh lhon ahitai, tin mitlhi pumin kalhadoh teitei tan ahi. Chuin aman jong akalai lonlhi pumin eidonbut kit in, hiche sum le pai, nei le gou, haosatna ho chun kipana le lungmonna chu thei inte tia nagel ham? Kei vang ilungset pen le ingai pen toh chenkhoma jingsun jansun kihol tho ding hijongle khoh kasapoi. Nalungset pen le na-it pen khat chu mi anglaiya pah bang chul dia naphal thei mongmong ham? Kei vang kalungset pen khat chu kajumpi ngamin kathipi ngame. Idia kakana ding bep ma chubanga chu neina khoto a neina kilungset dohsah ham? Mi dia neiphal thei le neilungsetna jong atahtah lou tina ahi maije hilou ham? Eitin chuin ken jong kadonbut in, kalungset poi ti jongleng kajou kasei ding ahin, kahin lungset in kahin it val jenge boi. Kalungset pen chu midang a din jong kaphal thei himhim poi. Hinlah hiche kasei tailou chu nang le kei dia seithei, bolthei imacha aum tapoi. Hoineo, angol jong nahi tapon. Hiti hin um tahih in. Hitia naum le nachun le jo nasuhmol pho ding, nang le kei dia jong khonunga hamsetna lentah hung hithei ahi. Kalungset in kangai val e, hijongle singsung mi phatsah bangin nang jong phungdang jonin che maitan katin, kalonlhi pumin kasondoh in kahin mo dalhah tai. Kahin dalhah nung geijin ama vang akap jing nalaiyin, hijongle kapi le kapun eihetdoh lhon ding kanop lou jeh chun, kihetmosah tah in ka um in thipchet in ka room a ka kijam tai. Facebook Messenger ti, WhatsApp Messenger ti, ei lungsetna le ei ngaina thu ho ahin sei jing in, abang le anu le apa hetlou kah a, khol gamla tah a kijam mangpi din eihin tem ji e. Ahoupi ding dan jong kahe jou jai thei tapon, hijeh chun atamjon limsah louvin ka koi jin, abang le khatvei vei ka lhamon in itsasan ka ga lhadoh jiji e. Lungset val jin eihin houpi lou teng, eihin hou kit loi le kati jin, eihin houpi teng sei ding helouvin guhthim in ka lhisohpi ji tai. Ka ning kihal val teng block jeng ding chan gei ka gel kom jong ahung um jin, hinlah ka lungset pen nu ahi jeh chun ka chunga alhiset kha ding ka nom kit pon, hijeh chun thei khamkham in ka lhamon jo ji tan ahi. Nikhat nini jouvin ka nu jong ahung lhung tan, ka pute din thinglhang me phabep le malcha gop, sagop ti ho ahin pon ahile, ka pi le ka pu chu akipah lheh jeng lhon e. Ka nu toh ka pute in a kona ka hung doh lhon konin ka pun ka nu jah a Hoineu jinei ding dan thu ho aseipeh in, chule ajinei nikho teng ka bonchauva hung lhacheh din jong eitem uve. Ka pu thusei chu ka nun jong henge henge tin anoppeh cheh nan, hijongle amaisu chu ivet le Hoineu jinei ding chu akipapi behseh lou hile akilom e. Ka pute in dalha a kahung potdoh lhon phat in ka nun ka jah aseiyin, Hoineu toh hung kichen ding ham kitia lunggu a phat ana kisim sim jenga, tua na pun gel phah louva midang khat toh kichensah agot jeng vang chu ka kipahpi hih beh e. Achule akin uva gajaopeh lou ding jong chula anom thei kit pon atin, alunggel angaito cheng chu ka koma aseiyin ahi. Hiche nikho chun ken jong Hoineu giltah a ka lungset dan le ka khankho thusim lhon jouse chu ka nu koma lainat tah in ka seiyin ahile, ka nun jong alhi akitheh leuvin, chule chuti a ka potdoh sunga ka hinkho man dan ho le Hoineu ka lungsetna thu lekha khat a ka sutna ana mudoh a kona ka nun Hoineu ka lungset dan chu ana hetthemsa ahitah dan jong eiseipeh e. Ka nun hatah in eitilkhouvin, leiset mihem koima adei angai jouse chang theilou ahi dan ho eiseipeh in, chule Hoineu jeh a lunglha louva hinkho ka man jing theina din jong eitilkhouve. Aman asei bena a chun, Hoineu toh kicheng thei tahih jongleng, deinu toh beh ka kichen tei ding aphatsah dan jong eiseipeh in, chule pute chanu toh ikichen le akidam thei jin, akihao thei e tin jong eiseipeh e. Hinlah kei vang haona ding hen lang, dam theina ding hijongle ka lungset pen Hoineu in bon eidalhah ngal ahitah le, deinu jong kichenpi deh lou ding ti chu ka kigel lhahna ahi. Ka nu koma jong ka lunggel ka ngaito cheng ka seiyin, chule pu le pa chepi jouse tulai khanga chepi teitei ding tina jong ahitapoi. Apha pha bou chepi a, tulai khang toh kitoh lou ho pailhah phat ahitai. Pu le pa te chonna indoi sildoi ho ipaimang uva, Christian ihi ngal tauleh, Pathen thu a kisun ho tailou, thupi tah a chepi teitei jong angai tapoi tin ka seiyin ahile, ka nun jong ka thusei chu dih asa thouve. Hitichun sun nilhum in ka nu toh ka kihoulim peh lhonin ahile, khatvei cha jong ka phone jeng jong ka ve man poi. Ka pute kho le keiho kho chu akigamlat jeh in, khojin lam peh in bou ka kho chu ka ga lhung bep lhon e. In ka lhun lhon phat in ken jong ka phone chu ka meh vah in ahile, Hoineu miss call tampi ana um in, chule a message jong ana dim lha jeng e. A message hin thot ho chu ban nei chan ka sim suh peh in ahile, ataona ngaipeh louva ka dalhah jeh a, ka chunga alungnatna thu le eilungset dan thu jeng akisun in achaina lam chu ka sim suh kit le, nangin nei dalhan lang, midang din nei phaldoh ta jongle chun, kei vang nang tailou lengdang din ka kiphal thei deh poi. Nei it tahih jongle chun kei vang midang a din ka ki-it jing nalai e, ven. Ka lungset dan tun hethem thei hih jongle chun, Phat khat tin nahin hetthem thouthou ding nikho hung lhung tei ding ahi. Chuna teng khankho lui nahin le a, nahung kile kit teng nalungset pen kahi jeh in, itih chan nung hijongle banjal in ana sang jing nange. Lalal toh kicheng din nang le kasing sung miten eiphatsah ta jongleu chun, kei vang Lalal jong kichenpi deh ponge. Chule nang tailou lengdang himhim kahinkho lhungin ki-angkoipi ponge, atin. Achaina pen a chun, neihoupi nomlou mongmong ahitah le tukal phone jeng jong kanung choilou ding ahitai, atin. Athusei bang chun ka call jongle switch off akiti jing tan, ajing langa ka call kit jongle ahithei chom tapoi. Hoineu katahsa kahin dalhah jeng tah vangin kalungthim pumpi ama koma bou aum jingin ahile, hoilaiya kaum vangin hinkho nopna aum chom pon, kachena mun tina lunggimna le lunggel gentheinan eibom jinge. Hoineu chungchang thu hetnom jeh a kapi le kapu lomlom phone call bol jeng ding jong chula kakiphalam kit in, ama phone la kicall doh jou mongmong tapon. Loi le pai ho number kanei sunsun ka call a kadoh jongle la, koimacha Hoineu thu hepha a jong aum kit pouvin ahile, lungset jeh in mun choma kaum jong, kei din lunggim kibena le lunggel kicholdo theilouna bep in apang lo tai. Hitia Hoineu toh kihouto theilou hela kaum lhonna jong asot lheh jeng tan, lhani val ache jou nungin exam result jong ahung out in, kei jong ka pass in, Hoineu jong a pass e. Exam a lolhinna kanei jeh a kipana khat kanei vangin, Goldeinu kilhahdohna ding taikho jong vahpai ding ahitah jeh chun, kipana jong lunghemna le lhasetnan achul mang kit tai. Mi banga in cheng thei domte kahilou jeh un, aban sim jom dingin jong kakigel tapon, kachun le jon jong lekha sim ban jom ding thu himhim aphaphoh lhon tapoi. Hoineu chu exam a alolhin kipana jalin khatvei beh WhatsApp hoa hung online teijin te katin, kave lhi jingin, hinla ala sin chu lhani masang lampi a ahi jing tai. Phone call ibol jongle switch off akiti jingin, akicall doh thei mongmong tapoi. Ajinei masang ngeiyin khatvei beh tahmel in kikimuto thei tahih jongle, a-o soh beh phone a konin kingai teihen katin, hinlah hijong chu jalou ding kabang tai. Vangset umtah in keiho langa hui le go nasatah a kitho jeh in electric post alhu sausauvin ahile, light jong ahung tapon, phone network jeng jong ahah lheh tai. In mun in jong aum tapoi, battery charging bolna ding aumlou toh, kihoupi ding mi aum jilou jeh chun phone choi jong apanna behseh kahe tapon. Hijeh chun switch off kabolin ka bag sungin kakikoi thim tai. Electric post lhuhna a akhao jong atan sausau jeh chun asem hon jong asemdoh vah theilou diu dan thu aseijun, itin ama jongle hapta ni val beh phat lut nalai din asei uve. Alangkhat a Hoineu te le Lalal te kinoptona phat jong ahi mongmong tan, hinlah tuni kho chanin amaho a kona imacha thu jong akija tapoi. Khatvei vei le kanun, Hoineu jinei ding jong chu ipi ti hitantem, imacha thu tuni chanin ahin sei tahih beh uve. Tuchana phone line umlou toh, ka u ten la imacha ahin sei pouvin, ipi ti dan u hintem. Achula ka un aga sei dan chu, tulai phat ho hi adoi thim u hile kilomin atin. Ahet phat seh le ahin seidoh jingin, chuteng kapan, min ima ahin seilou le ipi kiboipi pi ding ham, suhmil thei ding la kihilouva, eihin hetsah teina lou diu ham. Ole, ahaosat phat uva chu kou khama jong eigeldoh tahih uva, eihet phah lou u hitam. Ahilou jongle tulai khantouna dungjuiya card jong bol louva, phone ho a kona asei tho leleu jong hida ponte. Eiho lang network umlou jeh a ahin sei theilou u jong himai thei ahi, atin, ama lunggel ngaito chu aseipeh ji e. Atahbeh a chun ana kinopto nau phat jong alhing mongmong tan, hinlah invitation card jong kamu pha pouvin, Mi kamchenga kona kouna himhim jong kamu chom pouve. Eihin kou lou jeng diu chula, atute khat u kihija tahsan aum thei behseh pon, lungdon vang aum lheh jenge. Network aum lou toh, light hung lou toh ahile, hinkho chu lungsah i ning kihal aum lheh jenge. Khatvei vei le keima lungsuh to maimai jin ole Hoineo hi akaka jia, keini chungchang thu hi achun le jun ahetdoh lhon a, keiho hi kikou jongle kin suboi bep in hung pang khante tia ka insung mite geiya hi eilhim lhah jeng u ahitadem tin kei le kei chu kakigel ji e. Hoineo kin ding jeh chun keiho insung jong nasatah in kakisaboi lheh jeng un. Niseh le hiche thu chu daily routine a kitah bangin insunga khatvei beh kaphapoh teitei jiuve. Hetman louvin phat le nikho jong ana chalchal in electric setna jong hapta khat ana val man kit tai. Nilhah khat kema katouvin lunghel tah in lunglen la ho kaban oilha in ahile, kilom lou tah in kapun, Thangboi, nadamdam hinam u, eihin tin ahile kakingval in kachom mang deh chet jenge. Ahitia bon thinglhang kho a hung nom louva kapu le kapi mel kaga mu chu angol kabangin atah ham kamang ham jong hethei lou leuvin phat chomkhat kakigel den jenge. Atah mong ahi kahet them phat in ken jong, He pu, kidang sanin nung vahlut jeng lhonin, Hoineo la dam hinam, katin, eithudoh jong donbut talouvin thuchom beh kasei tai. Chuin aman jong eidonbut kit in, Henge adam nai, atin ahile, hiche pettah chun kanu le kapa jong insunga konin ahung potdoh lhon e. Kanu le kapan jong kapi le kapu chu chibai abol lhonin, hichun insunga apuilut lhonin, kanaoteni jong chibai abolsah lhonin, kapin abag a konin nehthei ahin puh ho chu kanaoteni chu apen ahile, amani jong nungah ahi jeng lhon tah vangin insunga aneo lang tin akipah lheh jeng lhon e. Chuin kanun kapu koma, He o, kidang tah in nahung vahlut jeng lhonin ipi ngaito ba nahi lhon hitam, tin adong e. Chuin kapun, Na phone u la kikoldoh jou mong mong talou, atin ahile kanun jong athusei ban abo tanpi in hui le go kithu jeh a electric set den thu ho aseipeh e. Chuin kapun ahoulim ahin ban jom pha kit in, Thangboi potdoh a kona Hoineo houpi mo hi a, achuti kaka jeng le imacha program jong kigong thei talou. Ajeh ding ten jong achung thu ahetdoh phat uva, nopmo asah uva, haisan kit tau, khat nu da toh. Hijeh a chu Hoineo kipana ding le lungmonna ding ahipou le, Thangboi hitoh isuhto jeng diu hitam tia kahung sei lhon ahije, ahin tin ahile, hitobang thu ngainom um ding chu kajan mangin jong hung ging inte tin kinepna jong kana nei pha tapon. Kapu thusei jeh chun kakipah lheh in, haina hu eikipe be kabang jenge. Chuin ken jong amaho kihoulim jang laiyin kapu koma, Ahile he pu, tua kanao Hoineo hoiya um hitam, katin ahile aman jong eidonbut in, ama jong kahin pui lhon hija, kajah achai atia, ground langa khu hung tou den a chula, atin ahile, athusei jong ngaichai man louvin ground lang chu thi delin kadel phei tai. Lentol kaga lhun le Hoineo vin einung ngat a, khota lam lunghem tah a ana vetvet chu kaga galmun, ken jong oltah in kanai phei jin, Kalungset Hoineo, katin ahile, ka-o ajah jah in ama jong akipah valin, ahung kihei jin, akhut tuma ka-op akhen in, Mi phalou, mi nakilungset dohsah a, mi naga dalhah ham? Nangpa hi o, kavet nompoi, atin, sennao bangin kalungset pennu chu kei koma akisensah e. Chuin ken jong hiti chun, Umji hih tang o, min nanuisat ding hichu me, ven, hilanga chapang ho jong khun eihin ve uve, katin ahile eikoijin, Nangma mi nadalhah a hichu la, kalungset pen koma kakisensah lou le, koi koma ba kakisensah ding hitam, eitin, eikoi chah den tan ahile, kakom kavel lhona um chapang ho chun eijapiu hiding dan u ahin, U Thangboi le numei khat akikoi lhon e tin einuisat in achoh lha jeng uve. Chun ken jong lungset jal a jachat hepha talou bangin kasen ngai pute chanu Hoineu chu kakoijin kadalhah vanga, tua ikimuto kit thotho tahela, Neo, hiti tah a neilungset ding lam hi kana gingcha poi. Hinla tun vang kahethem in, nalunlhi jong avelin lunsah kit taponge. Kinepna himhim umlou nunga lungtup molso thei dia ihung um thei jong hi chungmangpa le nang jeh ahibouve, katin, keiho in lama din kapui phei tai. Deinu kamu lou jeh chun hoiya um hitam tin kadongin ahile, in nga a ahin dalhah u ahi dan eiseipeh e. Hoineu chu masang ngainan ana gong chomin kahen, hijeh chun ina ti ham, nahung gong chom na e, katin ahile aman jong kei eisei kit in ahi. Umdan chu khat ngaiya hinkho genthei tah a umna cheh a kaman lhon jeh a katahsa lhon chu ana gop chom a dan ahi. Tapkong houlimin lunggel ngaito ho chu nu le pa ten aseikhom un, kapute chu insung hithei te ahi jeh un, photna kin gon jeng ding jong ho asa pouvin, hinlah keiho insung ahahsat val jeh chun akingai te, kingai mama jeng lhon jongleng, insung dinmun in ajil lou val jeh chun phat chomkhat beh kigotna dia khongai nalai din kapan aseije. Kapun akin chu gong popo leu hen, sum le pai ho chu tokhom khom a suhbulhit mo ahipoi atinan. Hijongle hiche jong chu kapa kiphalam kit in, hijeh chun lha thum lha ni beh eingah jep nalai diuvin atauve. Nikhat nini ani chong jouvun kapute jong akinungle kit tauve. Mun khat a umkhom jing akihi deh lou vangin, tuhin Lungdeinu toh nitin le phat tinin phone mangchan kakihou mat jing lhonin, kingaina thu ho le masang lampi jinei nunga kikhosah ding dan thu ho jong kaseikhom jing lhon tai. Kei jeh a avel a alhisoh kit louna din kangaidan thu ho jong phat jousen kaseipeh jingin, chule ngailut jalin kalhamon jinge. Thusim ngainom umtah jong hitichun ahung kichai tai. Lunglut tah a abula kona eihin ngaipeh ho jouse chungin kipah thu kahin phonge. Thusim kit teng avelin kimuto kit tau hite. Umnau mun tina damsel sel cheh tau hite. Kipah e.